Certo che se sta proprio ben qua soto, eh? Eh sì, ghe voea proprio un posto cusì, capea. Eh sì. Però, seto cosa? Mi me xe vegnù anca na s-cianta de sen. De sen? E ghe xe a fontana, va bevar da a fontana, no? Te ghe rason, sì, dai. Speta che vao fin da a fontana. Dai, cori, cori, cori. Dai, oh, pi posto pa mi, pi posto pa mi. Dai. Ma varda che qua no buta gnente. Sito drio schersare? No te vedi, no vien baso acua. Ma stroca el boton! No, no vien baso. Maria, Maria. Beh, però xe anca vero che a vasca xe masa streta, no ghe sta gnanca a toea pa a isia. Te si l'unica, capea, che a fa ancora a isia. Ma... Ragase, savìo cosa? Qua, capea, gnanca e fontanee pena fate funsiona. Maria Vergine! Beh, speremo almanco che sto ano a Tuta na Capea funsioni i microfoni. Ma parché? I fa tuta na capea anca sto ano? E ciò, xe el primo luni de a festa del pomodoro, el 28 de lulio. Ah, Bepo. Scoltè, tose, ma tre gnoche cusì, quando xe che me ricapita? Dai, femose un service. Dai, sì, dai. Sì, ma cosa xe? Dai, ti no sta preocuparte, varda qua. Speta.